Sinnartukkuluanngitsunga taava sinnartarlunga. Aluu, aluu. Aluu. Silagissuaq aasaannaqaaq. Soraaqqammerpunga. Sinnartuujuitsuullunga sinnartoornikuugama sussaajunnaarlunga eqeersimaarpunga. Aamma ilumoortumik 3 timer sininnikuugaluarama. Skal jeg over til Brugsen? Ajo. Takkooqaja. Literimut akia 89 kroner. Mikineri uku literimut akia 100 kroner. Atortanngannaarlernikuusakka literi. Akikitsuara. Aamma aajuna iluartorujuk kuultertalik. Nujat qituttuaraaranngortarput. Sooruna aasaraangat illigisassaaleqinartorujuk. Sukujunninnga inooraq. Ipo. Talang! Aasaq peqqinnanngivippoq. Peqqinnanngivippoq. Aasaq peqqinnanngilaq. Peqqinnanngilaq. Mamarpoq. Kisianni mamarpoq ilumoorput. Asaats. Eqqoriaasitassaqarpunga. Musaq qanoq isumaqarpa? Apakam. Musaq. Mus. Ilissi nalunngilisiuk? Musaq. Qallunaatut taallugu. Muse. Nej. Qallunaatut taallugu imannak ateqarpoq. Gulerod. Ilumoortumik. Ilumoortumik. Musaq. Gulerod. Nå. Toqarsinnaavoq musaateqarpisi? Aa. Taava ima oqarfigisinnaavakka asasaat musarsinialaarik. Soormi taava torunnaarsimasuutit. Ila. Ateqakassi. Ipili, ipili, ipili. Aa. Oqaasersiaannaa. Gulerod. Musaasimavoq. Massakkuminngaanniit musamik taasalerparsi tamassi. Aa, tamatta atulissavarput. Kalaallisut oqaatsigut nukittoorujussuugamik atorluartariaqarpagut. Musaq gulerod. Suminngaanniit paasivarput? Ullumiuna sulillunga eqqarsaatigiummarakku uagut takugakku gulerodiumik allaqqavoq. Oo. Taava aqqasarneq atiga gulerod. Gulerod. Aju, nummer 10. Nuannareqqinnaarpoq. Siullermik isumaga nalugallarakku oqaasiinnaaraluarami. Paaseriarakku assut taarusunnaassuuvoq. Ila. Ila qassimmita taava aamma puiuinnarnikuuaat. Ila. Nuannersorpassuit oqaatsit. Uffa ullumi aamma. Tassami eqqarsaatigiuarparput. Oqaasiinnaaruttortoq isumaga paaseriarakku nuannerseqqinnaarpoq. Atorusunnarsilluni. Nuummi aqqusiginigiinnarpa? Ja, taamaattunik aqqusineqartarallartoq. Ukiut tamaasa. Aqqutigissarsuit ima ammut kaaffeqanngivissut nutaajugaluarpoq qanganisaagaluarpoq. Massakkut nutaat qanganisallu immikkoortinneqarsinnaagamik. Kitsertilerluni. Nuussuarmi qangali imaattumik peqareeriarami. Nuannaarutigisarpara atorluarneqarninngornikuummata. Wow. Taakku aamma maaniittoqartarmi aas. Nuannerpallaaqaalu taamanna. Imaattarnerit taava imaallu atorneqarpoq. Siullermik imannak imaqanngerusaartaraluarpoq. Uninngorujoorlugu atorneqassanatik ima silagikkaangat, seqinnarikkaangat aatsaat ila inoqartarlutik. Taava massakkut unnuaqeqqalerpoq inuusuttoq aajuku nuannisarujoorpoq aasakkut meeqqat aamma pinnguartarfinni. Nuannerpallaaqaaq taanna taamaassoqarnera.